Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Selamat lemai. Bala menyadi peninga semua sama begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai ungkup ke lemai tu iya nya tusun ke 33 ungkup ke lemai tu. Nya alai ba ujung tusun 32 dia deh kitai ninga ke seregendah iya ke nyeru ngangau. Iya ngangau kilang nerabang kumbai ke datai pagi deka ngau ke pagi datai pagi deka ngau ke lemai datai lemai. Nya duku lama aki iya uncha. Ke ngasuh menua ke nyu kudi beribut. Ukai semuti dasai ke ba lubang batu enda. Oh nyentuk ke menua sida di Batang Lumbai meda mega ngasai ke utai ke baka nya ke chukup nyelai. Baka nya mega pejalai Uncha enggau Junau semalau lemai ke semak de Munggu Tekong mega baka nya. Nya alai semua orang ke tekenyit orang da menua Batang Lumbai madah ke Uncha, Oh idup pulai muncha. Idup. Ga sida meda duku tu tadi tak terebai. Nya alai pengayau Bantin amat tak manjung iya. Idup metuai kitai pia deka iya enda lebu ku ngarap aku ngandal. Anang irau bala kitai. Iya tetap bisi datai. Iya tetap pulai ngagai menua kitai. Anang irau nya ku orang kena ngandal ke kitai. Nya alai dalam pengingat bantin ne ngingatka enti amat anak Keling tulih pulai baru ngagai menua Batang Lumbai laban iya dian dalam ati iya enda udah munyi nya. Iya sanggup ngeleka kesemua utai ke bisi dalam iya. Iya udah lelak, iya udah lama. Pia mega, pejalai Uncha enggau Junau semalau lemai ka ngelawa munggu tekung ke meda ribut kudi semua langit ke nyu tebuka. Apo. Adi pia ku iya madah ke Junau. Tak nyereku asai bulu aku. Baru aku ngingat. Nya mereta aku reta lama kelia diberi apai aku Bunsu Mayas. Iya ke digaga ari besi kuning. Nya milang nerabang kumbai. Oh ninga da jaku uncha munyi nya nya baru Junau ngingat ke baru pendiau sida sebedau ke mati suba. Sigi amat iya mega ngembuan ilang pesaka tuai. Haa ni. Dinga uncha menyadi. Ba belanda tu uncha tu tadi napat ke tuchung bukit sigi. Dititih ke junau semalau lemai seduai sama bela belanda betangkan-tangkan. Ngerenchah ngelaban ribut kudi amat enda nemu ko pusin angin. Tang enda ulih nyekat dekat pejalai iya. Nyadi bukit nya entara entara menua nyuka ke sepiak sigi datai ba Munggu Tekung. Nya mia tadi lalu ngangkat ke mua diri empu merening ke langit mingkai. Dia Duncha mega lalu bejaku munyi tu. Ni dilang nerabang kumbai enti dingambat penatai pemulai aku ari menua Batang Mandai. Ditu aku tuchung bukit sepadan antara menua. Ambi meh aku pulai kitu, lalu bai aku ngagai endur ke patut diatu. Nya alai sepengudah Uncha ngengkahka jaku ke munyi nya, sigi amat bekebelik aja dia deh ujan lalu neritik taja maya nya tengah hari nampun. Nya alai ujan ke neritik nyerumba langit lalu tebuka. Lalu terebai ngelayang ilang nerabang kumbai. Keretaruh iya depugu remang. Sepengelama iya udah ninggalka menua mensia, diatu duku iya deka datai baru. Nya alai penerebai duku nya tadi lalu napatka tuchung bukit entara menua. Dia deduku lalu bepusin tujuh kali atas uncha. Duku nya baka ke nyabak dititik tinggang ujan ngelian labuh ari langit. Engka nya meh ketandai gaga sabak gaga duku nya laban ulih pulai ngagai tubuh ke bebatang-batang ke ngempu iya amai. Dia duncha menyadi. Iya lalu narit ke adi iya junau semalau lemai. Aram adi tua mekechit ngagai mata ilang nerabang kumbai kena tua terebai muput kediri empu ngagai menua ke patut. Nya alai pengangkat kaki uncha enggau junau semalau lemai lalu nerengkah kediri empu ba mata duku ilang nerabang kumbai ditepan seduai iya. Nya alai ilang nerebang kumbai laban nitih ka ati uncha dia dilang lalu nerebai enchaya ngemai seduai iya tama ngagai lubang batu. Kendur seregendah ke ngangau ke duku nya ngambi ke peda apai umpa mit gerasi ngasu tisi langit. Nya meh utai ke nyadi. Nya alai bala peninga lebuh maya seduai menyadi nya nepan mata duku. Ilang nerabang kumbai nyu beribut. Dia seduai meda menua lama. Menua munggu tekung ke kala endur penatai uncha kelia. Pia mega seduai meda tanju orang da menua Batang Lumbai. Ari langit mega seduai iya ulih meda pun tabau langit. Pun tapang da emperan panggau ulih dipeda seduai iya. Tang seduai nadai agi meda rumah panjai sida da emperan tapang semina ulih meda langkau sebuah buah di baruh pun tapang. Dia Junau semalu lemai lalu bejaku, Apo, ngetu dulu tu aka. Bisi orang belangkau ba baruh batang tapang. Rumah kitai nadai agi rumah panjai. Engka udah luya, udah lela, udah buruk. Pia dek ku iya madah ngagai Uncha. Oh ninga dek munyi nya, nya meh seduai lalu ngasuh Ilang nerabang kumbai laban nitih ke ati ada musin ngagai emperan panggau. Nya baru duai nerengkah kediri empu de emperan panggau. Datai de uncha menyadi de menua Emperan Panggau. Chukup sinu iya meda semua utai ke nyadi. Sinu amat. Amat puntan amat singkang iya meh nya. Iya meratika semua pekara ke udah nyadi ba pendiau pengidup sida da Emperan Panggau. Amat teritik ai mata uncha. Nadai disangka nadai ngadang semua utai ke nyadi. Aku ada ukai ba pekara ke nyamai. Nyentuk aku besai aku enda kala lantang. Idup aku seranta di menua bukai. Aku mega muka menua tu ketegal aku disangka anak ampang anak buai. Menua ke dibuka diperimba ke aku. Udah lesap ba mua mata aku empu. Semua orang ke sayau ke aku udah nadai magang. Indai. Apai. Nama ukum ke besai ba pengidup aku. Mayuh pekara lenyau dalam pengidup aku. Aku lenyau menua Panggau Libau. Aku lenyau apai enggau indai aku. Ba dunya mensia mega aku lenyau apai enggau indai aku. Debatang mandai aku lenyau adik ke dikesayau ke aku encing. Semua lenyau magang dalam pengidup aku. Nya alai menyadi tanah di menua Emperan Panggau lalu digenggam Uncha. Teritik ai mata iya naya labuh. Iya enda nyangka pengujung pengidup iya ulih baka nya. Junau semalau lemai. Iya mega malik semua utai dalam ati lalu ngenang iya lalu bejaku, Aku ada taja enda ditu. Aku mega ukai ada ba apai enggau indai aku. Ba menua ada indai aku ukai. Ba menua ada apai aku mega ukai. Aku ngidupka diri empu demperan panggau. Tang diatu semua utai lesap ba mua mata aku. Nya Majunau lalu merap aka iya uncha ari belakang. Ai mata iya neritik ninggang belakang uncha. Tusah tu aka. Tusah amat. Nadai meda kitai sebilik, nadai meda bala anak, bini, menantu. Semua nadai dipeda agi. Nama runding tu aka? Pia ku iya menyadi. Nanya ke runding Uncha Junau semalau lemai. Nya alai seduai lalu malik ngagai langkau siti. Iya ke bebaruh pun tapang. Lalu ditiki seduai langkau nya. Nya seduai merati ke tajau lama ke nyu belubang enggi sida uncha kelia. Baka ke bisi datur orang ke utai nya dia. Nya iya berunding lama seduai duduk ngenung. Tang nadai meda tubuh orang. Kada enda agi bisi endu. Laban endu nadai enggau kitai. Demandai. Igat mega baka nya Bujang Lang nadai enggau kitai di menua Batang Mandai. Uh kada enda seduai ngaga langkau tu pia ku jaku enda seduai nya nemu ke nya ke langkau digaga seregenda. Disangka seduai iya digaga benang mas enggau bujang lang. Uh enti baka nya kangau ke mah pia deka jaku. Jalai nadai bangat lama menyadi. Dia dau encha tu tadi iya ke ngena duku iya lalu nutuk. Tutuk iya mimit agi ga lubang tajau. Huh. Tajau ke endur orang naruh seregenda. Dia da rimpak tajau nya tadi lalu dipegai iya. Nya meh lalu bejaku besampi. Rimpak tajau padah ke ngagai anak kami duai ngagai endu benang enggau igat Bujang Lang Bintang Kebelik Mandang di langit tinggi asuh nurun kitu. Pia ku jaku Uncha. Ada tikau ku Uncha menyadi jauh amat tikau iya ke langit. Kering amat. Nyu berantu laban nitihka ati iya. Nya alai rimpak tajau kertikau ke seduai iya. Amat datai di langit din ah. Dinga da semetuk. Huh. Ninggang atap sida da atas din sida da langit enggi raja langit. Nya iya ke tekenyit. Oh nama tai kelabuh ngeruntuh ke atap pia deh ku jaku ngeruntuh ke perabung. Nya maya lalu merening ke perabung. Iya meda utai ke bekebelik. Dambi iya. Nya beresuak ke ngagai Endu Benang Mas laban siku nya nemu nenung baka Kumang ari menua Panggau Libau merening utai. Nya baru Endu Benang Mas meda apo apai pia ku iya madah ke Raja Langit. Tajau apai uncha ku tau. Bisi utai nyadi di emperan Panggau. Pia ku Endu Benang Mas. Ada beradu da Endu Benang Mas madah ngagai laki iya Bujang Lang. Aduh tu wai. Bisi utai nyadi di emperan panggau enda nemu. Tu tajau belah tu, ripak tajau tu madah. Pesan tu pia ke ku iya madah enggau laki iya. Nya mah Bujang Lang lu mai duku iya menyadi duku kambuh Raja Langit kelia. Bujang Lang mega pandai mega iya ngambuh belajar ari apai iya deh. Iya ga apai suba enggau. Tetu deba langkau kambuh, raja kambuh munya. Oh tembu da semua utai diimpun utai ke patut ngira nyangka tak munsuh ke bisi ngachau menua sida demperan panggau. Amat tesikap iya ngepan. Baka orang ka nurun ngayau Bujang Lang menyadi. Haa pekenya mega Benang Mas tak berumban amat nya. Japai kiba japai kanan utai ke patut. Sulat tanduk nyamuk iya mega debai. Ingat kita menyadi haa nya bisa nya. Huh pati ikan labang iya munya kelia mega dijeput. Anang ngelaban indu benamas orang ke segi pintar. Dua pekara nya ooh. Anang ngalah ke iya. Nya senyata kena entu alah. Enti dai iya ngelaban orang iya ngena pati ikan labang. Huh. Pi di pantai iya ngena sulat tanduk nyamuk iya nama utai bedarah ngadang. Gasak ke iya enda milih. Jelu antu mensia. Ooh bisa indu nya. Benang mas ke ngenyeling perenching ngenyelau panas anak unching enggau simui. Aa nya meh seduai lalu nurun nerebai kediri empu ngelayang ari langit tinggi napat ke menua emperan panggau. Nyu begugu ari. Gasak ke seduai melaki bini iya nya. Ninga utai ke begugu aru ngenyit ga anak seduai iya nyambar menau lelang. Nai nama da pai nama di indai nyu berumban rumban seduai di peda aku nurun ke baruh ii enggai nyadi gat kachau ra menua kitai. Kerimpak tajau aki di bepadah. Hah! Teju kuring mata nyambar menyadi. Ninga menuan pera panggau ke kachau kenu ku jaku. Nya mih alu madah nyeru. Ngangau iya. Ari tuchum Bukit Langit. Iya ngaga seruan ngangau Kajung Raja Burung. Haa. Nya iya. Ni. Ninga seruan. Tetu nya tadi nyambar menu lelang madah ke menua emperan panggau kena kachau dia baru ajung Raja Burung. Laki Simba madah ke anak iya Timban. Menyadi Timang deh. Nurun tu wat. Menua sa apai menua sa menyadi. Menua kaban belayan kitai dikachau munsuh. Puu nyu begau menyadi nyu begugu langit. Gasak ke nyambar menaul besai nya tadi. Sema ke menua lelang. Sayup ajung Raja Burung Bunsu Kenyalang enggau Timban menyadi Timang. Timban tu anak ajih tu. Ulih Simba minta ari Kilang Sengala Burung. Adi Timang uchuk Kilang Sengala Burung. Adi Emparan nyabur sebayan ke amat adi iya endar. Apo. Adai mutai. An rebai kediri empu menyadi datai da emperan panggau amat berenyang tanah endur sida nerengkah kediri empu. Menyebegau manyi di puchuk tapang. Kenu ku jaku engka munsuh ke mayuh ngachau menua Emperan Panggau laban ke nadai orang. Nadai ga sida meda. Bah ni orang da wai pia ku Bujang Lang. Toh enda nemu. Iya ga Junau ngunchal. Din dalam langkau Seragenda. Keni ku nya ulih peda ke nadai bebala mayuh ke nya ukai nya munsuh ke napat ke nya. Amat ga pesan uncha te nadai bebatang meruan tang madah ji sebut nadai munsuh ni lapa da. Apo ai rekah kediri empu Bujang Lang nyambar timban pia mega ajung benang mas. Dinga, nyuada rauh-rauh Bujang Lang menyadi ari baruh langkau. Oi ni kita mansuh. Nemu ku kita dalam langkau nya. Tu ke meh nurun. Machau menua bala apai indai aki ini kami ke ditu. Ukai nadai re ngempu menua tau. Pia ku jaku Bujang Lang menyadi ngeransi iya. Amat sida nadai agi dunya tu tak kami tu agi bisi. Dalam ati Bujang Lang menyadi amat enda sengapa orang tu ulih tama menua nya. Ooh enda sengapa orang ulih ngagai emperan panggau nya iya ngumbai tinggi penemu orang tu. Nya meh. Uncha tu tadi ke ninga ke bejaku munyi nya iya nemu. Nemu nya tebah jaku Bujang Lang oh nyambar menyadi amat tadi tegusak iya langkau. Nyuka runtuh langkau gaga gaga seregenda. Em ukai nya tetap meruan ga langkau gaga seregenda ne. Nya langkau arau enda lama. Nya meh seduai menyadi nya tadi ke dalam langkau ke digusak. Sida nyambar digusak timban enggau ajung raja burung ke nyu bepegai seduai iya. Eh dedua manang ngusak langkau runtuh labuh tu apai kita tu aki kita pia ku seduai iya. Nya tadi ai mata naya diatu nyumbui seduai iya. Kai main main gusak bala uchu kilang. Hmm. Ti ku enda munyi nya deh. Tak raya rana uchu kilang sengalang burung datai. Enggau anak Raja Langit. Orang ke kering nya bepenemu. Anang usak dua migat uchu anang usak udah runtuh. Hmm. Ninga jaku ke munyi ke dikelala jaku nya tadi nya baru endu benang mas nekat. Ih nama nya munyi nyawa apai. Pia dek ku iya bejaku. Ah ninga nya bunyi ke nyawa apai apai sapa uncha ku jaku. Nya junau dalam ati dek temu. Ooh. Ah belanda dek sida tu tadi menyadi lalu buka pintu nya tadi pintu langkau. Huh. Seduai dua enda nemu ku agi mengketut bepegai pangan diri empu enggai kelangkau keruntuh degasak ke degusak urang Panggau Libau ukai gusak bala uchu kilang sengala burung. Atai mutai. Hah. Nya alai leka kitai dulu menyadi aus malam ngagai bala kita nya iya sida iya betemu. Ngadang. Huh ngadang. Tu. Di randuk pending, pama sida datai nuju menua ke dikangau ke Seragenda. Ooh nadai lah tekat orang tu. Nya alai enggau tu ku ngeleka ke dulu menyadi selamat malam ngagai bala kita. Terima kasih semua. Mupuk aku.